Dosiye ya Semuhungu Eric uherutse gutabwa muri yombi yagejejwe mu bushinjacyaha kuwa 14 Mata 2026 hakurikiranyweho ibyaha bitatu birimo icyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Bitsiyeri yabwiye itangazamakuru ko kugeza ubu Eric Semuhungu yarezwe n'ab'igitsina gabo barenze umwe. Ati barenze umwe, iperereza riracyakomeje, urutonde rushobora kwiyongera. Kugeza ubu abarega n'ab'igitsina gabo. Semuhungu watawe muri yombi ku itariki 9 Mata 2026 akurikiranyweho ibyaha bitatu birimo icyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato, gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye n'imikoreshereze y'ibitsina hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa ndetse n'icyo gusebanya. Dr Murangira yahamije ko dosiye ya Semuhungu yamaze kugezwa mu bushinjacyaha. Icyaha cyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato giteganywa n'ingingo ya 134 y'itegeko nimero 68/2018 ryo kuwa 30 Kanama 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Uwahamijwe n'urukiko iki cyaha ahanishwa n'igifungo kitari munsi y'imyaka 10 ariko kitarenze imyaka 15 n'ihazabu itari munsi ya miliyoni 1 ariko itarenze miliyoni 5. Icyaha kandi cyo gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye n'imikoreshereze y'ibitsina hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa giteganywa n'ingingo ya 34 y'itegeko ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga. Uhamijwe n'urukiko iki cyaha ahanishwa n'igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitari hejuru y'imyaka 5 n'ihazabu itari munsi ya miliyoni 1 ariko itarenze miliyoni 3. Icyaha cya gatatu Semuhungu akurikiranyweho cyo gukangisha gusebanya giteganywa n'ingingo y'129 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Uhamijwe n'urukiko iki cyaha ahanishwa n'igifungo kitari munsi y'umwaka 1 ariko kitarenze imyaka 3 n'ihazabu itari munsi y'ibihumbi 100 by'amafaranga y'u Rwanda ariko atarenze ibihumbi 300 by'amafaranga y'u Rwanda. Ni nuko twanzuye ikiganiro tugushimira umwanya waduhaye. Ibisanzwe nge nitwa Journaliste Thierry. Mukomeze mugire byiza.